ມື້ນີ້ແຕ່ງໜ້າໄປປີໃໝ່ເດີ ວັນນີ້ເປັນວັນທີ 12 ເດືອນ 4 ປີ 2024 ແລະ ໃນຂະນະທີ່ແຕ່ງໜ້ານີ້ ເຮົາຢູ່ປະເທດຫວຽດນາມເດີ ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຕອນທີ່ແຕ່ງແລ້ວໜ້າຊິເປັນແບບໃດ. Nhớ rong hiong chia ở trên này ngập lo. Hnub no peb teej tuam peb yuav mus ua ປີໃໝ່ ລະຢາລະ hais tias lub npus ywg dej no na, ວັນທີ 12 lub 4 hli xyoo 2024. Tam sim no ces kuv nyob ntawm lub teb chaws Nyab Laj lub nroog Hà Nội na. Ces ib me pliag seb teej tau los zoo li cas na. Laus lawm ces teej npaum cas tseem zoo li qub xwb os. Li ntawd ces ຫຼັງຈາກທີ່ແຕ່ງໜ້າ tag ces peb yuav mus huam lawv lub ngan, peb yuav mus noj mov thiab mus ua ke lom zem xyoo tshiab. Yog li ntawd ces nrog peb mus ua ke nawb. Li ntawd xwb os, bye bye. Ntawm no ces kuj yog thaum teej tau kiag lawm na. Seb seb, lub ntsej muag mas txawv tsis txawv li. สงกรานต์ปีนี้ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมานะคะ ດັ່ງນັ້ນ ທາງຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມເສດເຈັດຫົວກ່ອນເນາະ ອວຍພອນໃຫ້ບັນດາສະຫາຍ ບັນດານັກຮຽນ ຄູອາຈານ ຢູ່ໃນສະຖານທີ່ນີ້ ຂໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດເນາະ ໃນໜ້າທີ່ການງານ ຫຼືວ່າການຮ່ຳຮຽນເນາະ ແລະອື່ນໆ. Lub hoo hiav no seb muaj pes tsawg leej, peb lub hoo hiav ces tsuas muaj kuv ib leeg yog Hmoob xwb os. Tsis muaj phooj ywg ces lom zem npaum li cas los yeej tsis tau.